Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kessú hotá loiyaré házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yiántu 2 din foijjonto añí video no lamai, bout báiyain de fusár loi, báiyain maf sai, beci tension ot ehónor hálot mazé. Yián loiyaré video ekkáre banano za, bout report ókkol dekkí, fúinni. Te aijja ekkán video lamai, fottí báiyain de saiyum, saiyóre añárálla honó honíkiye honó kessú no goríbo. Te añárar gín añárattún ót gora foredde, ekkán maf diya foredde, yián e ziníccán mafile hoddúr asé de. Yián añí abar 50 bosór mafile hoddúr táibo de. Yiánoré añárattún ót gora foredde. Aijja kessú hotábattá hoiyúm, hás gorí Bangladecór muhajir kemot ar Bangladecór bútore zedún niki añárar maa boinain asé, e maa boinain, baf báiyain, íinor babote kessú hotábattá hoiyúm. Dhoilla bodhoilla hotábattá hóbor ókkol fúnir de tolla. Yiántun Bangladecór mazé ze hórkot soler añára Rohingyar uore, Bangladecór honó kiyé honó gorédde no. Añára Rohingyare Rohingyaye mamla ín gorí aiyér, ín aijja no. Ettú ze foijjonto añára Rohingyare Rohingyaye gorí aiyér. Ekkán dekílam, añárar uggwá Rohingyar fua Koksbazar Lamoni sorot giyé, éçe mobail sur goijjé buli hoiyóre, fua íbare zebáfe niki añsar marer, zebáfe niki zulum gorer, ín dekíle bordac gorá no za. Ek lombor. Dui lomboror mazé añára Rohingyar hálot endilla óiye, añára nizoré nize ahol gunda boni giyé goi. Ó, bis hoó de yián, forjoton hoó de yián, hontarálla, ze decór manúic e decólla. Oinno oinno decóttun zedike forjoton elakar mazé gúribolla aiyé, ín dhoóñr dhoóñr foicá ola ókkol, passport loi, endilla goríyore aiyé de. Añára tuáñrattún no passport, no ekkán document, no ekkán fáça hagos nai. Ó bazi ókkol, éçe zaiyóre kiyólla gúror goi. Añárar hásil loi añárar zulum, ottacár fottí ekkán decór mazé táke. Allaye beggúnoré ze ze decót así, e decór kanun loi, kanunor matahate solibólla Allaye beggúnoré toufik douk. Yar baade zaiyóre onora deikkó né hálot, onoráre hóde ín mesal dahái di. Decór neta hóde íba, decór neta hóde íba hondilla sinír diya. Decóittalla ekkán forda fári zagói de, índilla kúci lage de. Ham dekkí Bangladecór cóhid Ziya Rahmanor fua Tarek Ziya sáb Koksbazar elakar mazé aiyér de. Hodún maiyafuain morotfuain rastar mazé thík duijja goromot zore bizer de, zorot bizer, roide furer de. Héen goríyore tíyai roiyé, kiyé fúlor sóra loi, kiyé fúlor thop loiyóre, héen gorí héen gorí tíyai roiyé. Kiyólla? Decór neta de tolla. Tó añára, onora decór neta nái de nái. Decór neta uggúa zurai no fari de no fari. Decór neta uggúa banai no fari de no fari. Uggúa zodi endilla zodi decór neta banaibólla, rasta goríbolla, rasta sáf goittó sailé, íbare añára decór gune añára hótom goríbolla kucíc gorí. Toóu onorá soó, yían rokto di, maa boinodde zulúm hái, murubbi ókkole cóhid ói, éngoríyore dec loiyé de Bangladec. Éngoríyore luwa foré de decóre. Toi yíaiyó mesal endilla, añárar maa boinain zulúm háiye, nirjaton óiye, rep háiye, mori giyói, cóhid óigiyói, édun beggún añárattún óigiyói de. Añárattú ehón decór azadi faibar ekkán súal foida óiye de, ar kessú óiye de. Toóu súal foida óiye de é thaimot añáráre é súal yían mithái felibólla saádde añára Rohingyar bútottún zibá niki ARSA hoór, íbaye añáráre zendilla niki dúilla bandí diyóre añáráre hótom gorér. Añára onorá ki saári de, añára Rohingyaye yó honókkán bodola loi no farir. Ar Bangladecór mazé ARSA hoódde íba foida óiye, Bangladecót honókkán bodola nolor Rohingya koum. Ehón mamela añára hoikkáttu goillé hoikká gorí faijjum. Onorá deikkó né? Mistar Muhibullar maijjé, Korimore maijjé, India dhoóñr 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 ziín niki manúic ókkol matá di uçér, suk foón mikká deikké, manúic íbare hondilla kraim loi loiyóre maijjé dé onorá ehón bastofe dehór. Dil Muhammod hoódde íte Bangladecór muhájer kemor mazé gólibolla bóli, foóila cúrut kraim, Mistar Muhibullar maribólla kraim goijjé dé Dil Muhammod. Dil Muhammodor plan loiyóre Okaruddine goijjé. Okaruddinor plan loiyóre aró eçe baár decór mazé ziín niki Europe countryr mazé neta keta kúalaibolla giyé, iín goijjé. Iín goli beggúne, beggúnor mocora loiyóre Mistar Muhibullar hótom óiye dé ítara. Tóile Mistar Muhibullar nan uggúa decór neta, ehón tuaile tuai faiba né? Tulite saile tuli fariba né? No fariba. Yar baade uggúa neta uiththé saiye, zibá niki Mastor Dil Muhammod ar uggúa, zero point or íba. Hala uá, saiye cúndor uggúa bóli tháribo. Tóile íbare ARSA-r plan loiyóre Bangladecór mazé ekkuare añzai raikké. Honó kút adalotot uddá no tuler, hossé koume dekíbo bóli. Ki kút adalotot no tuler dé né náki nái dé, yián toó honó hoi no fare. Añára hás gorí zeddúr zana moto eddúr forane basi asé, íbare kidnap hísabe goríyore raká giyé. Iín beggún Bangladecór mazé zibá niki party toiyar óiye, Rohingya koumoré hótom goríbolla Mog adde Bormá loiyóre agreement gorí, e party íbar mosús loiyóre ói za. Tóile ehón só, sádharon manúic Rohingya koumoré hótom goríbo né no goríbo, onorá yiánottú buzí faribá. Zibá niki edinna goto fóoru falla Minara hoódde maiyafua uggúare guli maijjé. Yían maiyafua íbattú guragara fuain sair fañs zon asé, dudor fuain uggúa asé. ARSA-ye guli maijjé dé íbar beçaré loi zaite zalla, íba neille de zalla. Toi íba 10 tarikor mazé Allaye duniyarittú loi giyói. Toi fuainnún siñor boni giyói goi. Toi beça uware yó beci halot gorí ere mara dóra goijjé, beci zulum ókkol goijjé. Éi goríyore toi ítare kiyólla goijjé dé? Íte ARSA r uggúa membar de tolla, ARSA r uggúa supporter de tolla, RSO ye mari hótom gorí félai dé. Ze manúiccúare maijjé, é manúiccúa honódin social media t ai bokaboki, domkadomki goijjé dé onorá deikkó né? No dehó. Kiyá? Élaikka manúic no dé. Élaikkor manúic no dé tolla, endilla goríyore social media t honó íbare no dehó. Toi RSO ye zodi endilla crime goríyore ARSA re zodi eén gorí fúrai félto saá de zodi óile, ARSA re fúrai faribó né báiyain? Onoráttu yián hoó foribó. ARSA re fúrai no faribó de yián añáráttun odin óitte óiye malumat, zedin niki zero point ore gijjé, foila cúru. Zero point ore gíriyoré zehón ARSA r banire hótom goittó saiyé, ARSA r banire zehón yá zehón hótom gorí no fare, ARSA r manúic yá zehón hótom gorí no fare, ARSA r goudhum hótom goijjé dé, goudhum hótom goillé yó, goudhum házar házar goudhum ARSA ye banaiyóre raikké. Ín aijjar hotá noó. ARSA zedin foida óiye, yar 2 bosór age óite Arkanor mazé endilla goudhum toiyar goredde endilla asé. Toi añára onorá e RSO ye zini gorér, RSO re hótom goitté ARSA baade honikka no faribó. Eçé honó Rohingya koumor bútottu am pablik yó RSO loiyóre mukabelar mazé gorí no farer. Bangladecór hókumot focacone yó Rohingya koumolla bóli RSO re bodola no lor. Tóile RSO re hattú hótom gora foribó, hontara hótom gorí faribó? RSO re ehón dhorai córmai hoi faida nai. RSO re hótom gorí faribó age Allah baade Rosul, ARSA tonzime baade honó kiyá RSO re hótom gorí faribó. Ar noóile RSO eddúror mazé habor sabor nai, sele sózzok. RSO Bangladecór zobinot no tákiyóre, Arkanor zobinot aiyóre, endilla mukabela gorí, ke ítara Mog, ARSA Musolman, Musolmani fouji mujahed. Uin Mogor bagi ókkol. RSO hoódde íba. Tóile RSO bagi íba loiyóre, RSO terrorist bagi íba loiyóre, ARSA loiyóre uggúa añáráttu larái saité mone hoór. Ehónor doibanot. Tóile añára RSO larái, RSO Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre uggúa larái saité mone hoilé, añáráttun beggúnottú yiánor mazé taik diya foribó de, Bangladecór bútore honó RSO tái no faribó. Bangladecór muhajir kemot ók, geramot ók, Bangladecór ekkulo mura bútore ók, honó mikká tái no faribó, direct ZDR bagi eçé Mogor fúañti di fela foribó. Bangladecóttu ekkán añára Rohingya koumoré modot gora foribó ekkán. Tóile modot añára zodi Bangladecót zodi RSO re zodi Arkanor mazé Mog bagi ziín asé, RSO Mog bagi ziín niki asé, iínor Arkanot torgara di, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre uggúa larái goríbolla tarare uggúa cúzuk gorí diya zai. Kiyá? E RSO Mog bagi íbare, Mog bagi íbar loiyóre hámaka Arkan Rohingya Salvation Armyttú larái gorá foribó. Ar noóile Rohingya koum basai no faribó. Rohingya koumoré zodi basai fare, zodi basaibálla saá zodi óile, hámaka Arkan Rohingya Salvation Armyr fouji ókkolóttu RSO Mog bagi loiyóre larái gorá foribó. Tóile RSO Mog bagi, añára onorá tái dilam de, ude duwá ducmon añárálla tíyari Arkanor zobinot. Ehón añára zeddúr buzír, ehón already lombor 1 or mazé tinnúa ducmon añárálla tíyari. Rohingya koumore hótom goríbolla, decór bútore gólito no dibolla, Mogore dec di félaibolla, Bormare dec di félaibolla. Zeén niki Japan Britice di félaiye, endilla gorí e ARSO Mog bagiye tíaiyóre deccán Mogore adde Bormare gosái dibolla endilla plan. Añára Mogore adde Bormare dec gosái no diyum, añára Rohingya koume ARSO Mog bagi asé de inore tinnúa ducmonor bútottu añárattu ek lomboror mazé duwá ducmon kiliyar gorí fúrai féla foribó. Uggúa Mog bagi ducmon, uggúa ARSO Mog bagi ducmon. E duwá ducmon in kiliyar gorí añárattu fúrai féla foribó. Añára zodi iín zodi fúrai no fari de zodi óile, añárattún hámaka keñça muúntu aiyóre boi táibo. Ar ARSOr muk bañdá, muk bañdí, mask di, ar añárar muúntu safai noiddo, miça hotá no hoiyó, añára iín tuáñrar fozul hotá iín añára fúnibolla no sai. Añára tuáñrar hotá iín fúnibolla no sai. Koume ziyán fúnito sa, yían tuáñra no hoó, tuáñra bekar gal mariyóre ene neeli dóbo de. Ar murar bútore, Bandorbonor murar bútore, Ali Hodongor murar bútore tákiyóre tuáñra dhoilla bodhoilla gal ókkol maródde, gal iín mara bondo gorí félo. Ar tuáñra gal mariyóre kessú gorí no faribá Rohingya koumore. Rohingya koumor fúañti Allah sáat diyé. Honikiyé sáat no dileyó Allah sáat diyé Rohingya koumor fúañti. Etolla tuáñrattún hámaka mithi zagói foribó. Tuáñra zodi no mithile, añára Rohingya koume right no faiyum. Añára Rohingya koume dec azad gorí no faiyum. Kiyólla? Tuáñra agreement gorí raikkó de tolla. Tuáñra no mithile, tuáñrar nam Rohingya diyó de tolla, añára decóre azad gorí no faiyum. Etolla bóli, tuáñrattu hámaka tuáñrare mithai féla foribó, añzai féla foribó. Añí acá gorí de, añára Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, ze zentú fare entú, e ARSO hoó de ibáre, onora mithai félaibolla zodi kucíc goró de zodi óile, théliyoré lati mari mari Arkanor mazé urai do. Añára Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, e terrorist ARSO Mog bagi loiyóre añára hámaka lorai uggúa saibolla añárattu arzu lager, añára lorai saiyum. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyólla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.